Helo, a chroeso i fideo Carol am Cymru. Cofiwch defnyddio'r wefan carolam.cymru i ffindio fideos adolygu ar gyfer nifer o bynciau. Yr un ni'n mynd i canolbwyntio ar heddi yw Cemeg Safon Uwch, blwyddyn 20, Uned 3.7 Entropi. Felly ni'n mynd i edrych ar entropi a dichonoldeb adweithiau. Felly, entropi. Wel, mae hwnna'n esbonio pam fod adwaith cemegol yn digwydd. Mae cemegwyr yn defnyddio'r term digymell, spontaneous, neu dichonol i ddisgrifio adweithiau sy'n digwydd eu hunain. Does dim angen rhoi egni mewn a cyflenwi fe'r system, mae'n digwydd yn ddigymell, yn spontaneous. Felly, mae rai adweithiau cemegol yn digwydd yn hawdd iawn, so ni'n gweud bod nhw'n ddigymell. Fel cymysgu asid a alcli i niwtralu fe, asid a metal, asid a carbonad i creu halwyni. Mae'n digwydd yn ddigymell. Mae yna rai wedyn ni sy'n digwydd gyda bach o help, fel enghraifft hylosgiad. Mae angen i chi cynnu'r matchen, enghraifft. A wedyn ni rai sydd ddim yn digwydd, so dyn nhw ddim yn ddichonadwy, enghraifft dŵr a aer. Os chi'n rhoi aer mewn dŵr, sy'n modd faint o egni chi'n rhoi mewn i fe, fydd na ddim byd yn digwydd. Fydd yr adwaith ddim yn ddichonadwy. Felly, beth sy'n effeithio ar dichonoldeb yr adwaith? Os mae fe potensial gyda fe digwydd neu beidio? Wel, os ni'n edrych fan hyn, adwaith exothermig i'n gallu edrych ar y proffil egni fan hyn, nhw sydd fel arfer yn ddichonadwy. Felly, mae llosgi sylwedd mewn ocsigen yn peth exothermig iawn, ond dyw e ddim yn rhywbeth sy'n ddigymell. Os chi'n chwifio darn o magnesiwm rownd yn yr aer, dyw e ddim yn adweithio gyda'r ocsigen yn ddigymell. Oherwydd, oherwydd mae'r egni actifadu yn rhy uchel. Yr egni actifadu, yr egni minimum sy'n yna er mwyn i adwaith ddigwydd, er mwyn torri bondiau cryf iawn, mae'n rhy uchel i ddigwydd yn ddigymell. Mae rhaid rhoi egni mewn i'r adwaith. So mae entropi yn ffactor pwysig iawn. Ni wedi dod ar draws yn gynt yn Uned 3, byddwch chi wedi dod ar draws y term enthalpi, o ran newidiadau mewn egni gres. Ond mae yn bwysig dim jyst edrych o ran enthalpi i weld os bydd adwaith yn ddichonadwy neu beidio, ond mae rhaid ni ystyried ffactor arall o'r enw entropi. Yn dau gair tebyg, enthalpi ac entropi, ond maen nhw'n wahanol iawn. Felly mae entropi yn ffordd o fesur pa mor anhrefnus yw'r system. Felly mae systemau naturiol fel arfer yn anhrefnus iawn. A bydd angen cyflawni gwaith, bydd angen rhoi egni i mewn iddyn nhw i gael nhw nôl mewn i ryw fath o drefn. So, meddyliwch am stafell wel i chi. Dim ond un ffordd perffaith sydd trefnu, ond mae yna lot o ffyrdd gwahanol i fod yn anhrefnus. Felly bydd angen i chi mewnbynnu egni, byddwch chi rhoi bach o waith mewn i gael y drefn yn ôl. Felly, os ni'n edrych fan hyn, nwy yn mynd yn fwy anhrefnus dros amser yn symud bant o'i gilydd. Mae'n cynyddu'r entropi. Mwy o anhrefn, mwy o entropi. Os bydde brics yn cwmpo o gefen lori, mae'n lot fwy tebygol bod nhw'n mynd i syrthio mewn ffordd anhrefnus na syrthio mewn i pentwr taclus perffaith. Felly entropi o hwnna. I ni defnyddio y llythyren S er mwyn cynrychioli entropi. Felly pan mae system yn anhrefnus iawn, mae fe'n hapus. Mae eisiau bod yn anhrefnus. So pan i ni'n mesur yn fathemategol, mesur yr entropi gyda'r symbol S, ni yn mesur mewn kilojoules am bob mol. So kJ minus 1 i'r mol minus 1. Felly os byddwn ni dŵr, ia, a anwedd dŵr, wel, pan i ni'n siarad amdano cynyddu yr entropi, y solid, chi'n gwybod, falle o blwyddyn 7, fod solid gyda gronynau trefnus, hylif bach mwy anhrefnus, a wedyn ni anwedd
a'r hap dros lle i gyd. So mae'n mynd o solid i hylif i nwy yn cynyddu'r entropi. Felly entropi yw'r mesur o'r sawl ffordd mae gronynau'n gallu cael eu trefnu a o'r ffyrdd mae'r egni hyn yn gallu cael ei rannu allan rhwng y gronynau i gyd. So mwyaf anrefnus, mwyaf yw'r entropi. Felly entropiau canlynol, so carbon mewn diamond, dŵr sydd yn hylif, carbon monoxide sy'n nwy, a carbon dioxide hefyd yn nwy. Sylwch ar y rhifau i'r entropi fyna. Mae'r moleciwlau yn mynd yn fwy anrefnus. Mae'n mynd o solid i hylif i nwy fyna, mae'r entropi yn cynyddu. Y pethau sy'n effeithio ar entropi, mae yna 3 ffactor, y cyflwr ffisegol, faint o egni sydd gan sylwedd a'r nifer o gronynau sy'n bresennol. Felly pan mae hydrogen a ocsigen yn adweithio i ffurfio dŵr, da chi hydrogen sy'n nwy, ocsigen sydd yn nwy, chi'n ffurfio dŵr sydd yn hylif. Felly mae'r entropi yn lleihau. 3 mol o nwyon, 2 mol o hylif, mwy o drefn fyna, llai o entropi. Calsiwm carbonat gydag acid hydrochloric. Dyna'r fformula. So sylwch, solid, cyflwr dyfrllyd, cyflyrau hylif fyna, a carbon dioxide yn amlwg yn nwy. Felly mae eisiau meddwl mwy fan hyn beth sy'n digwydd. Wel, mae'r entropi yn mynd i cynyddu. Oedd da chi solid a hylif, nawr mae da chi 2 hylif a nwy, mwy o entropi. Sodiwm a clorin yn ffurfio sodiwm clorid. Felly solid yw'r sodiwm, nwy yw'r clorin. Ni'n ffurfio 2 fôl o'r sodiwm clorid solid. Felly mae'r entropi yn mynd i lleihau. Solid a nwy, fel mae nwy yn anrefnus iawn, maen nhw'n ffurfio solid sydd llai o entropi. Felly pan ni'n edrych ar faint o egni sydd gan sylwedd, so ni'n mesur egni mewn cwanta. So pacedi unigol o egni, mae maint penodol gyda nhw. Felly y mwyaf o cwanta o egni sydd gan rhywbeth, y mwyaf o ffyrdd maen nhw'n gallu cael eu trefnu rhwng y lefelau egni hyn, felly y mwyaf yw'r entropi. Y mwyaf yw'r anrefn. Nifer y gronynau, wel, mae'n neud synwyr, ond mwy o gronynau sydd, y mwy o ffyrdd sydd i gael i trefnu nhw. Felly, dyma un cwestiwn ymarfer i chi. So, gwellwch chi gwasgu pause yn ystod y fideo. Penderfynu, os fydd yr entropi yn yr adweithiau canlynol yn cynyddu neu yn lleihau. Felly, cymerwch golwg ar hwn. Iawn, os ni'n barod i edrych ar ein atebion ni. Felly, mae'r 3 cyntaf yn cynyddu. Newid o cyflwr solid i ni yn A i cyflwrau nwyol, felly mwy o entropi. 2 mol o nwy sydd yn rhan B o ran yr adweithyddion, ond mae yna 3 mol o gynnyrch, felly mae yna mwy o anrefn yn gallu digwydd, felly bydd y entropi yn cynyddu. Ni'n mynd o solid i hylif, am dyfrllyd fe, so hylif, mwy o entropi, lleihau, achos mae dyn ni un adweithydd, 1 mol o adweithydd hylifol, ond ni'n cynhyrchu solid. Solid mwy trefnus, so mae'n llai o entropi. Wedyn ni mynd o nwy i hylif, so byddwn ni'n ymdoddi, wedyn ni'n cyddwyso hyd yn oed y nwy nôl mewn i hylif, sy'n newid o nwy i hylif. So mae nwy mwy anrefnus na hylif, felly mae'r entropi yn mynd i lleihau yn yr adwaith hyn. So, cyfrifo'r newidiadau'r entropi mewn adwaith cemegol, ni'n defnyddio'r hyfaliad hyn. So'r newid yn entropi yw cyfanswm entropi'r cynnyrch, tynnu bant cyfanswm entropi yr adweithyddion i gyd. Delta S, coch mae delta yn meddwl newid mewn, S ar gyfer entropi. So cyfanswm yr entropi cynnyrch, tynnu cyfanswm yr entropi ar gyfer yr adweithyddion. Enghraifft fan hyn. Mae'n dangos y calsiwm carbonat, calsiwm ocsid a'r CO2. Beth yw'r entropi
sydd gyda pob un o adweithyddion a'r cynnyrch fan hyn. Felly, cam cyntaf bydd angen wneud yw sgwennu hafaliad cytbwys. Felly, dadelfeniad sy'n digwydd fan hyn. Ni'n cymryd y calsiwm carbonad, mae'n dadelfennu mewn i calsiwm ocsid a nwy carbon dioxid. Felly, cyfrifo entropi'r cynnyrch, so ni'n adio cyfanswm yr calsiwm ocsid a'r CO2 fyna. Ni'n gwybod faint yw'r adweithyddion, cos dim ond calsiwm carbonad sydd gyda ni. Felly ni'n gallu amnewid y ddau rif yna mewn i'r hafaliad. So tynnu y cynnyrch, yr adweithyddion i ffwrdd o'r cynnyrch. Ni'n cael plus 160.4 kilojoule y mol. Felly ni'n gwybod nawr bod yr entropi wedi cynyddu, achos ni'n cael ateb positif. So rif positif yn dangos cynnydd mewn entropi. Mae'r rif wedi mynd lan, dyna be ni'n disgwyl. Ni wedi dechrau off gyda solid, ond yn yr cynnyrch mae gyda ni solid a nwy. So mwy o anhrefn, felly mwy o entropi. So byddwn ni'n disgwyl y cynnydd yna. Felly, os chi eisiau gwasgu pose nawr, gallwch chi fwrw ati i ymgeisio'r cwestiwn hyn. Iawn. Mae magnesium ocsid a magnesium yn solidau, ond mae CO a CO2 yn nwyon. So meddyliwch nawr beth sy'n digwydd yn yr hafaliad yna. Ni'n dechrau off gyda MgO a'r CO, ni'n bennu lan gyda magnesium a carbon dioxide. Felly ni'n gwybod bod mwy o entropi gan nwyon na solidau. So dyna beth sy'n esbonio'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd yna. Felly newid entropi. So cyfanswm y cynnyrch, tynnu cyfanswm yr adweithyddion, chi'n cael plus 21.8 kilojoule y mol. Wel, na beth ni'n disgwyl. Ni'n disgwyl bach o cynnydd fyna, jyst o edrych ar y rhifau sydd yn y tabl. Mae yna cynnydd fyna. Beth arall ni'n gofyn edrych ar yw os mae adwaith yn ddichonadwy neu beidio. So mwyn i adwaith fod yn ddichonadwy, yn feasible, mae rhaid i'r entropi yr adwaith gynyddu. Felly ni angen cael delta S sy'n bositif. So mae entropi yn gallu cynyddu mewn system sydd ddim mewn equilibrium. Felly, i wneud yr hafaliad hyn, ni angen dod â cysonyn newydd mewn iddo fe, sef egni rhif gib. Felly delta G yw'r gwerth hyn. So, pan ni'n cyfrifo os mae adwaith yn ddichonadwy ar dymerydd arbennig, mae rhaid ni'n ystyried y newid enthalpi ac hefyd y newid entropi, a wedyn hafaliad sy'n cysylltu fe gyd sydd fyna. So, delta G yw delta H, tynnu T delta S. Felly, mwyn i adwaith fod yn ddichonadwy, rhaid bod delta G yn negatif. Felly, cofiwch hwnna. So mae popeth fyna o ran Gibbs, enthalpi yw H, S am entropi yw'r tymheredd. Cofiwch ni mesur y tymheredd mewn Kelvin. Mae'n unedau'n bwysig iawn fan hyn. So os mae adwaith yn ddichonadwy neu beidio, felly fel arfer bydd y cwestiwn yn gofyn, os bydd adwaith yn digwydd ar tymerydd arbennig, fydd yn ddichonadwy neu beidio, neu ar ba tymerydd bydd adwaith yn ddichonadwy. Bydd bach o aildrefnu'r hafaliad yn goffon digwydd. Enghraifft fan hyn, i fod yn ddichonadwy, rhaid i'r egni rhydd, gib, fod yn negatif, so'n llai na 0. Felly os mae rhifau'n cael ei amnewid mewn hyn, ni'n dod mas gyda rhif positif. 138,000 yn y blaen fyna yn rhif positif, felly bydd e ddim yn ddichonadwy. Ni moyn delta G sydd yn rhif negatif. Felly i gyfrifo ar ba dymerydd bydd e yn ddichonadwy, so mae angen bod delta G yn llai na 0 fan hyn i fod yn ddichonadwy. Felly ni'n rhoi yr un rhifau mewn oedd yn y cwestiwn gwreiddiol. Bydd angen i chi ymarfer wedyn i aildrefnu hafaliad i gael T fel testyn y fformula fyna. Mae'r rhif 2101 wedi dod mas fyna, sef rhif positif. So, mae rhaid i'r tymheredd
fod yn fwy na 2100 Kelvin i fod yn ddychnadwy. Felly bydde hwnna wedi bod yn adwaith dychnadwy fyna. Felly, os i ni'n cael golwg ar y cwestiwn yma, byddwch chi'n gallu gweld e. Yn iawn. Dyma fe. Felly, os mae'r delta G ar gyfer y dadelfeniad o calsiwm hydroxid, mae rhaid ni ddangos fod yr sefydlog ar 25 gradd. Felly, mae dyn ni'n calsiwm hydroxid ni, a mae dyn ni'n gwerthoedd ni fyna, gyfer y delta H a'r delta S. Felly, mae'r calsiwm oxid yn dadelfennu i CaO a H2O. Mae'r gwerthoedd wedi amdano o'r entropi a'r entropi ar yr ochr. Felly, ddangos fod yn sefydlog ar 25. Mae rhaid i ni defnyddio'r hyfaliad ar gyfer gwerth Gibbs. Mae'n rhaid ni newid delta H i joules y mol, nid kilojoules fel sy'n yn y cwestiwn. A mae rhaid i T cael ei newid i Kelvin. Newch siŵr bod chi'n defnyddio'r unedau cywir cyn bod chi'n rhoi'r rhifau mewn. Ni'n cael gwerth positif fyna ar gyfer delta G plus 66. Felly mae'n dangos bod e'n sefydlog ar 25. Os ni wedi am newid y 25 yna am Kelvin, 298. So mae'n dangos ac bod e'n rhif positif bod e'n sefydlog. Felly, i ba dymerydd byddai rhaid gwresogi'r calsiwm hydroxidin mwyn iddo ddadelfennu. Felly, mwyn dadelfennu, rhaid i delta G fod yn 0 neu llai, so gwerth negatif. Felly, ni'n ail drefnu'r hyfaliad i ffeindio T. Rhaid ar rhifau mewn o'r cwestiwn o'r dudalen flaenorol. Ac wedyn ni'n dod mas gyda 7.53 Kelvin. Felly, ni cyfnewid e i graddau Celsius. Felly, ni'n gwybod byddai rhaid ni gwresogi i 480 gradd Celsius mwyn i'r calsiwm hydroxid yna allu dadelfennu. So, un arall ni'n gallu edrych ar yw hydoddedd. So, ni'n dangos o'r data canlynol fod sodiwm carbonat yn hydawdd mewn dŵr ar 25 gradd, ond nid yw calsiwm carbonat. So, ni'n cymharu y ddwy hyfaliad. Cofiwch gwybodaeth sydd ar yr ochr. Cofiwch unedau, joules nid kilojoules. Ni'n rhoi ein rhifau gyda'r unedau wedi newid ar gyfer y sodiwm hydroxide mewn. Ni'n dod mas gyda minus 3.9 kilojoule y mol. Felly, achos bod e'n delta G yn negatif, ni wedi dangos fod y sodiwm carbonat yn hydawdd. Ond pan ni'n cymharu fe wedyn gyda'r calsiwm, defnyddio'r hyfaliad Gibbs, cyfnewid y rhifau mewn, cofio newid yr unedau, so kelvins a joules, nid kilojoules. Wneud y cyfrifiad, dod mas gyda 47.56 kilojoule y mol. Wel, mae hwnna'n dangos delta G positif, felly mae'n rhaid fod e'n anhydawdd. Felly lot o waith cyfrifo yn y cwestiynau hyn. Enghraifft pellach wedyn ni, lle ni wedi gorfod gwirio fod ni wedi newid y kilojoules mewn i joules, a fod yn tymereddau ni. So, yn lle 25 gradd Celsius fel yn sy'n y cwestiwn, ni'n goffon cyfnewid e i'r Kelvin, so plus 273. Adio hwnna i'r 25, so ni'n cael dod mas gyda'r 298, cofiwch. A ni'n gallu gweld fan hyn, achos bod delta G yn negatif, yn y ddau achos, sy'n y cwestiwn hyn, ni'n gallu gweld fan hyn fod e'n mynd i fod yn ddau cyfansoddyn hydawdd. Felly nawr ni angen dangos fod bariwm sylffad yn anhydawdd mewn dŵr ar 25. Ni'n neud yr un peth, yr un hyfaliad eto. Dwi'n mas gyda rhif positif tro hyn.
Felly meddyliwch beth mae hwnna'n meddwl. Gobeithio chi wedi gweud anhydawdd. Ni moyn delta G negatif, ond mae hwnna'n gwerth positif, felly fydd e'n anhydawdd. Felly, gobeithio digon o enghreifftiau fyna o cwestiynau i chi fynd dros. Cofiwch pan chi'n gwylio'r fideo, chi'n gwylio fe eto, gwasgu pause, pan i chi'n cyflawni y tasgau i gyd. So ni wedi edrych ar, mae'r uned hyn yn weddol fyr, dim ond 2 adran, sy'r entropi, so'r mesur o'r anhrefn, a wedi penderfynu os fydd adwaith yn ddichonol neu beidio, so mae rhaid chi dysgu'r hafaliad Gibbs fyna. Felly, fel wedi ar dechrau'r fideo, cofiwch bod amrywiaeth o fideos, dim ond rai Cemeg ar gyfer Safon Uwch, mae cyfnodweddol 4 a 5 i gael yn amrywiaeth o bynciau i gael ar gwefan Caram Cymru. Dyna'r link fyna ar top yr sleid. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y fideo.